Tamil Nadu along police atum aphan kokthat piponpo. Lapen bang anlo halaso kokthat kepiponji. Ingnut vet kali, banghini vet kali, don marli atum bang sirkep a police atum aphan kokthat piponpo. Lapen ke alanglitum aphan kopi apotlo kokthat piponji pulote itum chethan damnang labangso alam ta. Kedamtang apor ahut nanglitum pusitame thekdun longpo, arjudun longpo, COVID-19 mate corona pu chethangpik halabangso apor ahut. Monit atum kevang kedam pulo siksakpik. Kedamji atum pusitame dam thekthe, kevangji atum pusitame vang thekthe halaso ahut. Lapen ke dokan puno hedi apor ateng pensi ingkir nangji, apor ateng pensi khuli nangji. Halabangso apor ahut. Lasi halas lapuson apor ahut isi mate elong adokan, mobile adokan pu. Alanglitum malomso apor kangkir abang derchet pusi pupon. Labangso adokan kangkir keder ajok, labangso dokan ahemphu po soso banghini aphan nep poncheksi alanglitum pondetlo. Pondet pen alanglitum hadak kopisi kebi ma pulote lalo, po soso banghini aphan ketheng ketheng, achoi apehek etsi alanglitum ketheng hadak. Achoi pehek et mane lapu po soso pachelang prong ketheng ketheng lo alanglitum aphan. Theng pen next arni alanglitum aphan hospital pusitame ponlo. Pon pen apran tame damjuilo. Apran kedamcheng asopo apran damlo lapen ke next arni abangke apo abangsi apran damjuilo. Apran damjui pen pu a family atum pusitame case pichoklo. Arji dingpiklo, so case chedan mat, an arji keding pen chedan bom, chedan bomlo, apor dingpik anjo, laso case chedan he. Lapen parnisi 6 April arni pangdak ponlo. Alanglitum aphan pusitame kokthat piponpo. Athe alangtum amethang kacheklemji asai cheklem thudetlo, lason a police ke. Lake monit atum aphan isi katorchor. Jo. Ketheng pen pusitame hedi monit aphan kapathi bor-i isi murder lo lake. Isi kapathi bor-i lo alanglitum aphan hedi, jo lasonsi klemronglo alanglitum. Ahokpet kangsai pon nangji angdeng abang alangtum kangsai ponpedetlo. Mane alangtum thengchok pensi apran si armutdetlo mati di, ma alangtum aphan sitame case dokoklo. Lasi arnisi pangdak ponlo alangtum aphan sitame phasi pipon nangpo mate kokthat pipon nangpo pu ningje ponlo. Halabangso akokthat kipi ahut batai isi ili batai hini kokthat pipon nangpo, labang sirkep amonit aphan. Lasi nanglitum munthi damtha, labangso akam kedeng mesenlo henodaklo. Neli ahin pen ke mesen pusi pudamji. Athe ne police lo laho pu ma hedi ninghang aling kacheplang valeji puke heno lake. Madu tame chinilo. Lapen ke isi apon do, ketheng nangji kechok nangji. Alanglitum aphan ketheng pen pachilot anke order ave police atum pusitame. Jo lalo. Athe ladak a police atum ke hedi prek pikpik, nelitum si dak si dolo mati atum si chichinilo. Mane strict pik ladak ho. Sorkar hedi strict pik anda. Nangli ilitum alom a police atum ke jo mane helmet chekup kedet ke poisa hangdundun mati, poisa a fine, fine pu do dak hangdundun mati di. Dak hedi case si kipipi di, dak si iri deng si poisa tekangkang di police aphan he. Helmet chekup kedet tong ho, ason do bang kuli, bang hinje thap adim bang thom bang thap det ason ke hangdundun do mati di gari ke check pu he do. Ladak ke apu kali, ari deng le poisa kekhangji li alangtum. Scanner do alanglitum. Halason pensi alangtum poisa kekhang. Laso poisa konatsi keleji ma pulote lake alanglitum ari deng kalilo lake. Haladak sorkar pen kapathik a fines ko-an ma lake hadak si kele dampo. Lason. Ma dak amonit atum pusitame hedi police aphan hedi phere pikpik lapen di chere pikpik. Lapen public atum sitame mesen ladak. Lason nahok adim adet pusitame hedi ladak South Indian along a police mate public atum ason itum riap et along athai sabe. Mepikpik dak sorkar pusitame mepik dak. Isi alam non ladak de asapso kebon pusitame hedi kebon nangji put hedi latum ke hedi chingripet bon thip ajat. Nangji mane sai chingkhan thomkep ajat abidi no kebonvek pulo ke kebon nangji pu di kap ephoi jonsi kapangdak ponlo pu hedi dak ke hedi laso aron si kedo aron arkan ke asap ta. Amethang a sorkar mesen lapen ke sorkar aphan sitame choro nangji ilitum manghu meme ti, ingjehak atum hedi non manghu prong asonsi theklong. Lapen ke India along ke kechengsi lo pusi pupon non lason kokthat kepiponji police aphan pu. Neli pu same karjulong chenglo non. Isi manghu meme. Lasi sorkar aphan ta itum choro nangji, Tamil Nadu sorkar aphan ta lapuson asai kedengpon thek ke. Kechokche ke police pupelo, lake public pupelo. Kechokche aphan pute kechokche aphan ilitum ingsaipon pame nangji. Langdamtha, itum Karbi Anglong along pusitame dei. Dopik lason a-case he. Sitame ilitum ahokpet akangsai kelongle si ke-ong kethekdam long pulote. Lasi alanglitum aphan kopi apotsi batai hini kokthat kepipon nangji ma pulote di, alanglitum ahokpet akangsai kelongponlo tholai batai hini kokthat kepi. La-an alanglitum aphan saja piponpo, lapen ke lake piponvekpo pusi alanglitum pangdakpon. Alo. Lasi nanglitum kopisi kamathaji ma, neli ke mo pen heta pulo mati di, mesen labangso angdeng kedengpon ke. Police atum ta do mati di, amethang aron ateng kacheklem nangji, amethang asai kacheklem, isi aron do police atum pusitame di. Kalili kalanglang ketheng kechok, jo lapu ke alanglitum aphan pusitame hedi, ahukum piponpe. Isi angdeng, mate isi kangchap angdeng do alanglitum ta. Halaso angdeng ansi alanglitum dam unji. Labangso angdeng an alangtum paparpon un-e lapen aron arkan un-e police atum pusitame. Lasi non la Tamil Nadu along pusitame lasi lapuson pho nangkoklo police atum pusitame. Chethangpik non lo manghu prong asonsi theklong penang. Amonit atum ke manghu prong theklong. Nanglitum pusitame theklonglo di, viral pik chethangpiklo mane jo. Thang anuttin ta arjulongle lapen ke theklongle pu kave chethangpiklo. Lasi nanglitum pusitame theklonglo, neli sorkar pulote hedi lapuson asorkar si nangji. Police aphanta rehai he, madu aphanta rehai he, kechokchelo te kechokchelo lake. Lasi lapuson asorkar ke mesen pusi neli ahin pen pudamji. Te nanglitum ahin pen kosonsi kipudamji ma, lake nanglitum arideng si dolo. Anuttin aning amathasi belek mati di. Neli ahin pen ke lason asorkar si nangji. Tamil Nadu asorkar aphan itum choro re ta un-e, choro nangji lapuson angdeng kedengpon thek, ahokpet akangsai kepipon thek.